құрметті ханымдар мен мырзалар, сіздерді Қазақстан Республикасының үкіметі мен Toyota Motor Corporation арасындағы өзара түсіністік жөніндегі меморандумға салтанатты қол қою рәсіміне шақырамыз. Қазақстан Республикасының үкіметі мен Toyota Motor Corporation арасындағы өзара түсіністік жөніндегі меморандумға Қазақстан Республикасының премьер-министрінің орынбасары, индустрия және жаңа технологиялар министрі Әсет Исекешев және Toyota Motor Corporation компаниясының жоғарғы басқарушы директоры